Kristen. Salut. Mont a ra? Mont a ra. Matre ganit. Salut. Simone. Penaos 'mañ kont? Plijadur eo. Bah ouais. Brav an amzer. Oh bah ya, degaset peus an heol. Eh. Deus e-barzh. Mont a ra 'barzh? Bon bah merci bras da zegemer ac'hanon. Bon Simone, Alves Nizo est plus gras, ça y est? Amañ e Plougras, e Bourdreger. Ya. Mais eskizen tammig Simone puis ar zo deus Strasbourg? Ya, enfin, un... Ganet Ah, out mais e Strasbourg. ganet e Strasbourg. Ya. Hag te zo a orin deus Portugal. Ya, Ha komz a rez brezhoneg? Kan a rez e brezhoneg? ya. Ba, ne ganan kajimant ket nemet e brezhoneg. Hein. Bah ya. E wirionez, hein. Mais pont meus da gompren penaos zo bet desachet gant ar brezhoneg just a-walc'h. Blam d'ar garante. Mais blam d'ar podium, quoi, non mais blam bah, ba Strasbourg just a-walc'h, pe, pe oan studierez. Bah, meus graet an navegez gant Yann Gourvil. Hag a zo soner gitar, barzh Soner da gwaz. Ba, da, ba ya, hag a zo deut da vezañ ma gwaz, ba, un tammig goude-se, hein, pas Ya. Hag bah, setu penaos on arruet ba koste Bro-Dreger. Me moa bet ul lez-vamm e oa kriañ div teir a-raok un deiz ganti me vije savet devant da gêr hep dour da feunteun ar Wazalek. Hag bremañ e peus ur strollad Astrakhan Project. Ya, gant Yann ata. Gant Yann Ah, Gourvil evel-just. Hag Hag bet oc'h o taou e Kreiz Breizh Academy. Bet on bet evit al lodenn kentañ. Ya. Goude ar Kreiz Breizh Academy, c'hoant 'm eus bet da, da veajiñ evit, evit cheñch ma fenn, quoi. Ya. Ha setu penaos omp dibabet da zont da, da chom e-pad ur bloaz pe ziv ba Istanbul. E Istanbul. A-benn ar fin omp chomet bah, pemp bloaz hanter. War-lerc'h, betek Bro-C'hres. Ya, bah ya, peogwir n'oa ket bon. D'ar mare-se e Istanbul e oa... Bah bremañ ivez. Hein. Padal, Ah, bez mais- zo bet manifestadegoù Oh atav, là là, mais ben ar fin, bras, mais ben ar pep tra fin, zo bet ya, ya. diskaret, quoi. Ya, ya, hag eo bet kalz gwashoc'h goude, quoi. Ya. Kalz, kalz, kalz gwashoc'h goude, enfin, juste goude, me dit, bah, waouh, waouh. Ya, ya. Enfin, bon, ivez peogwir meump ur paotr bihan, Ya. ha d'ar c'houlz-se, enfin, pa oan kroget an afer da bezañ un tammig serius, ha traoù a bet kavet diwar fenn Yann, Ya. digant bah, service secret Ah, ya? turquien. Ya, bah, traoù meump lâret da e-barzh e-barzh ar gazetenn Ouest France, mais là, N'eo ket gwir. ya, ha Ya. traoù, bon, bah, enfin, pas politikerezh Non, non. kement-se, hein. Enfin, met diwar-benn Ah, ar ouais. manifestadegoù vras. Ya. Aze zo bet kaset dilabour, Ok. e oa o labourat 'barzh ur skol. Ya, vel kelenner. Ya, da gelenniñ matematikoù. Ah, setu peus dibabet mont kuit da Vro-C'hres, quoi. Ya, ya, ba, peogwir meump soñjet, bon, bah, evidon ne ra forzh, mais bon, enfin, memes tra ni zo 'barzh ur vro estran. Ya. Pa vimp-ni hom-daou kaset de l'ar bennak, Bez zo pa peus ur pet, paotrig, quoi. pet a vo graet gant ar paotrig, Ouais, enfin, ouais, mignoned meump, mais bon, Yeah. ar mignoned dimp zo un tammig memes tra, quoi. Enfin, ha kalz mignoned dimp neus, enfin, mignoned turkek neus kuitet Istanbuli, hein, peogwir e re... Ben ar fin, Enfin, hor tranquilloc'h e plus gras, Bah, quoi. bah, bah non, mais goude Istanbul, pelec'h. An dazont zo pas plus gras. Bon, Simone, mich c'hoant goulet ar c'hanoù d'Oliva. Bah, ya, bah, Ah, evit, on a rien d'avet. mais goude a rez petra? Non. Normalement, neus den ebet, hein, hag, hag a zo ganin pa vin Oliva. Hein. Gure? Ah bah, ya, gwir peogwir eo un affaire un tammig din-me, quoi, enfin. Bon. Ha meus graet ur se, aze. Hag a vez gwelet amañ. Hag, hag meus graet ar se, ha goude meus livet ar se. Ha Guillaume meus implijet traouig moa graet a-raok evit videoù zo. Peg ar traoù, quoi. Ya, hag zo un tammig vel ar sonerezh, quoi. Implij a ran traoù kozh, ha traoù meus implijet dija, mais Setu war un doare Implij all. ad implij, Bah, zo, get Distruj, sonerezh krouiñ en en-dro. gounell zo Ouais, ya. grosse, quoi. Matre. Aze goulet a ran bez ur bern traoù, eo. Hein? Bah, ya, ya, bon, bah, ne... Broderezh, livaj... Mais ya, mais ar gudenn ganin, hag, Ya. hag plij a ra din kalz traoù ha kalz traoù asambles. Bah, ret eo din... Da wenetad. Ya, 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 un tammig, peogwir Matre. n'eus ket plas ken. Hon de, ba, deus skouer-se n'eus netra d'ober, hon de adtennañ tout an dra-se. Galler e sikour ar ran, Ah bah, juste, petra ran. Tu veux faire avec moi un peu? Tu veux? Avec ma sucette. Si tu veux. Matos ran. Ya. Kristen a zo atav war an hent ganeoc'h. E penn kentañ tout, moi, moi ket soñjet, enfin, moi bet d'ur bugel, bon bah, goude e vez soñjet, bon bah, penaos vez graet evit ober konserchoù, ha penaos vez graet war an hent, ha... Enfin, moi, moi ket soñjet en em a-raok, quoi, enfin... Mais, mais ben ar fin e brav ivez, quoi, enfin, a-wechoù, ba, lec'hioù zo an dud zo souezhet da, da welet ur paotrig bihan, ba, e, e, e mod-se ganeomp. Mais, mais bon, Fanny e gomzomp brezhoneg hag e reomp ba, traoù hengounel, se zo evit an dazont ivez, quoi, hag ar vugale emaint an dazont, quoi. Ha enfin, enfin, da'm soñj e vije eskis un tammig vezañ o kanañ ha lakaat 'nañ ba gant e vamm-gozh pe war an ket, quoi. Peogwir al liamm vije kollet, quoi. Ba ni zo akustumet da welet ar vugale er fest-noz ha tout, oh ba skuizh bon ba ket moaien zo da gousk e-kichen al leurenn kudenn ebet, met lec'h zo, bon an dud a chom ba un tammig souezhet ha peseurt tud ez eo gant o lakaat o bugel ba diwezhat eo ha petra eo. Hag bon ba ni, bon a-wechoù e zisplegan, ba ya met se zo ar vuhez ivez quoi, enfin ar ganaouennoù a zo ganeomp, ba Yann 'neus desket kanaouennoù e mod-se quoi. Bon an ostaleri goude ar fest-noz, skuizh-meurbet gant, gant he zud quoi, enfin se zo enfin traoù engoulenn zo, zo se quoi, enfin al liamm etre an dud, etre ar re yaouank hag ar re gozh quoi. Enfin ur bugel zo trouzus. Diaes pa vez o enrollañ ur bladenn, mais bon, evit ur concert, bon ben ar fin. Hein. Bon Simone, gwelet hon eus bremañ ar c'hanoù de labourat en traoñ, lec'h ma livez, lec'h ma filmez, lec'h ma glaskez an awen. Aze e kentoc'h, m'omp er studio, tachenn Yann. Ha oa c'hoant d'ober ar son-se ba, ba ar c'hoñser a zeu ba Danemark. N'hoc'h eus ket klevet en e kontre E larfe ur vamm he bugale Henriette Roland Laziri Pini neus lahet di ma bennañ 'Vit ober ho traoù ar yaouankañ 'Vit ober ho traoù ar yaouankañ Henriette Roland de la Varée O di matez vihan un de a wel Di matez vihan un de a wel Lakaet dour war an tan da dommañ O na deus kotoñ ar rochon zo amañ Na deus kotoñ ar rochon zo amañ Ah, mais zo vont, hein. Ah Ar c'har-samm. Ba ya, mais la reine Peus ket gwelet moi peus ket Ba, meus ket gwelet n'oc'h Ba, mais chaj d'ar vuhez penn. Mais c'hwi zo vont kuit bro Danemark gant ar c'har-samm-se, quoi. Ya, ya. Mais gant ma martand bihan, là, hein, bon. Hein. Ah, n'eo ket fall, hein, n'eo ket fall. Non, mais Golari. Allez, bon, mais zo vont. Merci bras, hein. Oh bah Merci, merci, bras, la dit. maison. A chañs vat war an hent, marteze em gejim. Eh, Ba, bro Danemark. Kenavo. Kenavo, Christine. Quoi, tu vas passer en moto? Et ya. Allez. Kenarenda, kenavo, kentatro. Hop là. Diwall, Christine. Kenavo. Allez, Kenavo. Wouhou.